Luulu niŋ n naata ko n ka dali ka a ke ɲaameŋ, n ka banko kibaari kuŋ lii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroo kono. Bii duŋ ali be ɲiŋ le moo la kibaaroo to. Farafenni police in manhunt for abandoned baby mama. Farafenni poliisoolu ko saayiŋ teŋ i be ɲinindiroo ke kaŋ musoo la, meŋ ye a diŋo fili laariŋ, ate faŋo yeemanta, a ye a fili laariŋ mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la i ko poliisoolu de ye fanundiroo ke moo faa meŋ ye a loŋ ko wo le keta Busumbala, i ko i la kisikisiroo ye a fanundi le de. Tumoo meŋ na moo fula foota i niyo la Busumbala saatewo kono. Poliisoolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la kafoo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye i soola baake. Wo kamma la i be IEC ɲininkaa kaŋ kuwo doo le la meŋ ye a loŋ ko i suulata ka a loŋ December karoo tili 4, elekisiyoŋo meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ. Kafu jumaa le mu ɲiŋ ti, i be muŋ ne ɲininkaa kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la moo meŋ ye a loŋ ko a nene keta poliisoo ti bankoo kaŋ. I ko luwaa ye wo le boyi, i ko a ɲapita sunkutundiŋo le kaŋ ka a forcé laaɲooyaa. Saayiŋ a be batu kaŋ muŋ tumaa la i be a sentence la. A keta mintoo le, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ police kotoo ti. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Sidia Jatta, a ye senandiroo ke kuwo doolu la. A ko Kek Sanneh aniŋ Aminata Correa, saayiŋ de i maŋ tara PDOIS la executiveolu kono de. A ke noota ɲaadii le, aniŋ muŋ ne ye a tinna i maŋ tara jee, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la lawyer Bori S Touray. I ko meŋ taata TRRC kunuŋ, a ye kumandoo ke mansakundaa la. A ko i si katakuwolu bee ke TRRC i la recommendationolu walla i la suuteeroolu meŋ ye a loŋ ko i be a safee la, mansakundaa si a implement walla i si a taamandi ka a ɲanta taama la ɲaameŋ. A ye wo niŋ muŋ niŋ muŋ ne fo TRRC, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la United States, meŋ mu America mansakundaa ti, i ye kisikisiroo ke walla i ye juubeeroo meŋ ke hadamayaa ɲantoo la bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu Gambia ti. I ye a yitandi ko de, i ko impunity, meŋ mu tajiriyaa kuwo doolu ti, i ko hani saa a be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ de, President Barrow la mansayaa koto. I ye muŋ ne fo Gambia la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la i ko poliisoolu de, i ye moolu samba walla i ye poliisoolu deploy le Garawol saatewo kono. Tumoo meŋ na problemoo doo fintita i dammaŋolu teema jee kene kuwo la. Muŋ kene le mu ɲiŋ ti, aniŋ i be muŋ ne fo kaŋ jee Garawol, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa ali be wo le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, m be a kumaasi la niŋ Oh Boy le la. Miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta bii a ɲanta ka album launching ke meŋ mu Jutunaya album launching ti. Kunuŋ ŋa a fo ali ye nuŋ kibaaroolu to ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ montoroo waati 24, wo le tuta puru a ye a la programoo ke. Poliisoolu ye a fo a ye le ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la permitoo ɲiŋ, i ye a revoke le walla i ye a buruka le nuŋ. Anduŋ faŋ i ye meŋ yitandi wo leŋ COVID-19 meŋ mu coronavirus ti. Wo le faŋo ye a saabu faŋ i ye a la permitoo ɲiŋ buruka. Bari ɲaato domandiŋ kabiriŋ diyaamoolu keta, Oh Boy mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a kumandi le permitoo dii a la. Ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la programoo a ɲanta ka meŋ ke meŋ mu a la album launching ti, meŋ mu bii ti Q City. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ de i ye siloo dii a la le. A si a ke noo le anduŋ saayiŋ programoo ɲiŋ a be ke la le bii. Bii on the 9 meŋ mu arijuma luŋo ti taa suutoo, programoo ɲiŋ be ke la Q City le. N naata Oh Boy faŋo ye a la telefonoo ɲiŋ kaŋ. Ŋa a dundi kibaaroo kono ka a ɲininkaa saayiŋ teŋ parendiroo be ɲaadii le. Aniŋ fanaŋ kabiriŋ poliisoolu saayiŋ i ye i la loodulaa faliŋ ko a be a la programoo ɲiŋ ke la, kuwolu keta a bala ɲaadii le, aniŋ a la fansoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be baturoo la. Kabiriŋ montoroo waati 1 koomanto, Oh Boy faŋo ye a la video bondi, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Jutunaya video ɲiŋ faŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a ye albumoo ɲiŋ toolaa wo le la. N naata Oh Boy ye a la telefonoo ɲiŋ kaŋ doroŋ, ŋa a dundi programoo kono ka a ɲininkaa. Ka munta saayiŋ teŋ n maŋ tara ka a soto, ɲaato niŋ ŋa a soto, ŋa a dundi programoo kono. Bari meŋ seneyaata wo leŋ a la programoo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bii a be ke la le. Bii a be ke la le, janniŋ m be Oh Boy soto la, ŋa kibaari kayitoolu cika ka a juubee, wolu niŋ meŋ wulita, m be Point Newspaper cika la, i la kibaari taalaa Mamadou Jawo ye safeeroo ke, i ko security personnel in Farafenni, tankoo bundaa moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Farafenni, North Bank Region tundoo la. I be ɲinindiroo ke kaŋ moo la, meŋ mu massive manhunt ti, musoo meŋ ye a loŋ ko i ko a wuluuta kuta ke le, bari a deenaanoo ɲiŋ a ye a bula, walla a ye a tu Farafenni General Hospital, musoo ɲiŋ faŋo yeemanta, moo maŋ a kunnaa feŋ loŋ, walla moo maŋ a loŋ a dunta daameŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko Point Newspaper ye ɲiŋ kalamuta de, anduŋ i ye a kalamutandi a la. Musoo ɲiŋ de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a taata Farafenni General Hospital to. A wuluuta jee bari i ko musoo ɲiŋ maŋ naa jee bari deenaanoo ɲiŋ, a ye wo tu lopitaanoo to le, i ko musoo faŋo yeemanta, i ye a yitandi kibaaroo to. The incident was reported to the, wo ko ɲiŋ incident o walla ɲiŋ meŋ keta teŋ, i ko a keta tili 3 koomanto le. Bari moo meŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye meŋ mu Point Newspaper ti, a ye ɲiŋ kuwo sabatindi le, a ye a yitandi kibaaroolu to. I ko source have added, walla kibaaroo ɲiŋ a ye a lafaa jee. A ko tooɲaa le mu, n se ɲiŋ kuwo tooɲaandi i ye le ko, ɲiŋ keta le tili 3 koomanto, Farafenni la lopitaani baa to, meŋ ye a loŋ ko wo le be North Bank Region tundoo la. Anduŋ dindiŋo ɲiŋ saayiŋ teŋ faŋ, deenaanoo ɲiŋ, a be a niyo la le, anduŋ a jaata kendeyaa wo be sabatiriŋ baake le. Bari saayiŋ teŋ, deenaanoo ɲiŋ ye a dii moolu la meŋ mu social welfare la regional department, puru ka dindiŋo ɲiŋ na kuwolu juubee. Bari baa ɲiŋ moo maŋ a loŋ a dunta mintoo le, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko meanwhile, koteke fanaŋ, another region, walla kuwo doolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita jee. I ye a fo ɲiŋ kibaari bundaa ye ko de, i ko i maŋ a loŋ security personnel meŋ mu tankoo bundaa moolu ti, poliisoolu mennu be wo tundoo la. I ko a maŋ seneyaa i ma, fo ɲiŋ dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bula ɲiŋ dulaa to. Fo musoo ɲiŋ naata lopitaanoo to le baŋ, a wuluuta jee, a ye dindiŋo ɲiŋ bula jee baŋ, fo duŋ a musoo ɲiŋ, a naata jee le, a wuluuriŋo, ka naa ka dindiŋo yeebu lopitaanoo to, a faŋo yeemaŋ. I ko wo le maŋ seneyaa poliisoolu ma foloo. Bari i ko saayiŋ meŋ seneyaata, dindiŋo ɲiŋ wo be jee le de. Bari hani saayiŋ i maŋ baa je, a dunta daa wo daa i maŋ a loŋ foloo. Anduŋ dindiŋo ɲiŋ faŋ, i ye a cika le ka a dii Social Welfare, i la regional department miŋ ye a loŋ ko wo le be wo tundoo la, puru ka dindiŋo ɲiŋ juubee. Bari i ko dindiŋo ɲiŋ de, a be a niyo la le, anduŋ a la jaata kendeyaa be sabatiriŋ ne foloo. Poliisoolu be baa ɲiniŋ kaŋ, a dunta daameŋ, i maŋ a loŋ a dunta daameŋ. I ye a safee Point newspaper bala. Hani bii ka tenteŋ kibaaroolu ɲiŋ na, a ko police expand probe into Busumbala double homicide. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper ko Superintendent Lamin Jaay miŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu poliisoolu tooyaa la. Kunuŋ ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi Standard newspaper ye ka a fo i be i la kisikisiroo ɲiŋ, i be a konoo fanundi la baake. Kabiriŋ faariɲaa jawoo doo bi jee, a keta sunkutoo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala arabaliŋo. Anduŋ i ye meŋ fanaŋ sobi ko wo le ye a faa. Wo fanaŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a faŋ faa le kewoo ɲiŋ ye a yitandi. I ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kuwo ɲiŋ, a naata naa moo jamaa le daa bula yeleriŋ, anduŋ hani bii poliisoolu ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa kuu tu la kuwo ɲiŋ to de. I be a kuwo ɲiŋ kisikisi la le ka kuwo ɲiŋ siŋ fo i ye a daŋo bondi i ye a yitandi. I ko police PRO a be diyaamu kaŋ Standard ye waatoo meŋ na, a fo i le faŋ ka a fo i ye m be ɲiŋ temboo meŋ to. Saayiŋ teŋ full panel, a ka munta ŋa moolu le londi a kuwo ɲiŋ to puru ka koroosiroo ke, ka kuwo ɲiŋ kisikisi baake ka a jiibee. Aniŋ kibaaroo wo kibaari sotota a kuwo ɲiŋ to, m be a jiibee la le ka a koroosi kendeke, ka a je ko ɲiŋ tajireyaa miŋ ye a loŋ ko wo le keta, m be futa noo la a daŋo to ɲaadii le a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo la, meŋ keta Busumbala saatewo kono, daa miŋ ye a loŋ ko faariɲaa jawu, i ye wo le ke sunkutoo ɲiŋ na, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be a kuwo ɲiŋ siŋ na le fo a daŋo to a yitandi. I ko kabiriŋ i ye a ɲininkaa, ka a fo a ye fo poliisoolu bota a kuwo ɲiŋ na le, ko moo doolu be jee de, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲininkaaroo ke kaŋ ne, ka a fo faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo fanaŋ ɲiŋ kewo meŋ ye a faŋ faa, wo maŋ sunkutoo ɲiŋ faa de. Moo doo si naa noo le a ye ɲiŋ moolu bee faa, wolu ye bori. I ko poliisoolu ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a be a jaabi kaŋ, a ko a ye m be meŋ fo la wo leŋ, a ka munta general public, meŋ mu jamaa la moolu ti, aniŋ fanaŋ kibaari taalaalu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i si diyaakudiyaa kumakaŋo doolu dantee noo. Poliisoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira kumoo, a ka munta i te wo fo noo la moolu ye a yitandi. A ko a ye nte la loodulaa be daameŋ, wo leŋ puru ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa bula ɲiŋ kuwo ɲiŋ nooma, ka a siŋ fo a daŋo to, ka a je ko ka seede barakamaalu niŋ seede soobewolu fintindi naa kuwo ɲiŋ to, ka a je ko m be a kuwo ɲiŋ landi noo la bulu kaŋ ɲaadii le a yitandi. Following the emergence on social media, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a keta, kibaari janjaŋ bundaa, wala nto jamaa labaŋ bundaa, meŋ mu social media de, ɲiŋ faariɲaa jawoo meŋ keta ɲiŋ sunkutoo la, i ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a kumaasi ka diyaamu de, ka a fo faŋ a ka munta ɲiŋ sunkutoo ɲiŋ, faaroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta a la, feŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko wo be filiriŋ ne, meŋ maŋ seneyaa kuwo ɲiŋ to i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ image la kuwo la waatoo meŋ, wala ɲiŋ sunkutoo la nataaloo meŋ finta jamaa labaŋ bundaa to, meŋ be janjaŋ kaŋ baake. I ko police PRO meŋ mu Superintendent Lamin Jaay ti, a ye kuwo ɲiŋ bayi baake, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la. Nataaloo miŋ ye a loŋ ko a ka munta ɲiŋ nataali siifaa, miŋ ye a loŋ ko i ye moo faa, faaɲaa miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, puru ka wo janjandi jamaa labaŋ bundaa to. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke hadamayaa ti, anduŋ fanaŋ a si a fo hakkilintaŋyaa leŋ i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko it is very sad. A kuwo ɲiŋ a sunoo warata baake, ko ɲiŋ mu keresi baŋo le faŋo ti. Moo miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ faariɲaa jawoo ke a la, ite maŋ balafaa soto wo ye, i ka a la nataaloo janjandi jamaa labaŋ bundaa to. Aniŋ i maŋ buuɲaa niŋ horomari yitandi moo meŋ ye a loŋ ko wo le faata, a la dimbaayaa moolu fanaŋ na, a ko a kuwo ɲiŋ jawuyaata baake a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ko a be moolu kumandi la, ka a fo i ye i faŋ jampandi wo siifaa la. Niŋ accidentolu keta, wala kuu manarankeelu keta, i kana a ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka taa jamaa labaŋ bundaa to, ka wo maarii ɲolu la nataaloo yitandi jee, wala tuma niŋ faaroo keta, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ hadamayaa la karoo la a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko faaroo meŋ keta Busumbala aniŋ kewo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ faa, poliisoolu ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a kuwo ɲiŋ, i be a konoo fanundi la baake ka kisikisiroo ke jee, ka a je ko kuu kana tu kooma. Ka a je ko kuu kana tu kooma, hani saayiŋ m be tu la police kundaa, ŋa Foroyaa newspaper juubee, i la kibaari taalaa Nelson Manneh fanaŋ ye safeeroo ke ko Gambia Police Force, Gambia la police bundaa, i ko saayiŋ de, i ye a kalamuta walla i be moolu kalamutandi la ko i ye moolu kii le walla i ye poliisoolu kii le saatewo to i ka a fo meŋ ye Garawol puru ka taa kayiroo aniŋ tenkuŋo sabatindi jee. Biriŋ problemoo wulita i dammaŋolu teema kene kuwo la karoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Poliisoolu la PRO, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, Superintendent Lamin Jaay, a ye a fo de, a ko teneŋ luŋo la March karoo tili 29, 2021, a ko security personnel meŋ mu tankoo la bundaa moolu ti, i ye deploy walla i ye samba Garawol puru ka taa tankoo sabatindi wo moolu teema meŋ ye a loŋ ko wo le be wo community to. A ye a fo ɲiŋ kibaari janjaŋ bundaa le. A ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na problemoo fintita i dammaŋolu teema kene kuwo la. Kene kuwo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko de, i ko i lafita ka jaamaŋo le loo jee aniŋ Islamic schooloo meŋ mu daara ti, wo saatoo to meŋ be Garawol, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko biriŋ i ye kibaaroo soto meŋ ye a loŋ ko from intelligent source, walla kulloo, poliisoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be wo maafaŋo la, i ye kumoolu meŋ futandi police kundaa ma. I ye a yitandi ko de, a si ke noo problemoo be wuli la ɲiŋ moolu dammaŋolu teema. ɲiŋ kene kuwo la karoo la, wo ye a tinna polisoolu taamata walla i tariyaata ka simfaa taa puru ka problemoo baayi, ɲiŋ dammaŋolu kana duŋ ɲoo la meŋ be wo saatoo to meŋ be Garawol, puru problemoo kana wajabi i dammaŋo teema jee, i ye a yitandi kibaaroo to. The police spokesperson, polisoolu la diyaamulaa, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu Gambia Police tooyaa la, a be ɲiŋ seneyandi la ko de, a ko polisoolu la ɲiŋ simfaa ye meŋ taa teŋ, a ko wo mu i la ɲantoolu ti, bankoo mara kitaaboo ye meŋ dii i la, meŋ mu constitutional mandate ti, puru ka hadamadiŋolu aniŋ sotofeŋolu ka i tanka ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko wo mu polisoolu kaŋ dunoo le ti. Wo le ye a tinna faŋ, luwaa ye semboo meŋ dii i la puru to maintain peace and order, puru ka kayiroo aniŋ tenkuŋ sabatindi bankoo kaŋ jaŋ, wolu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko polisoolu la dookuwo le mu. A ko wo le ye polisoolu faŋ wulindi ka a yitandi kibaaroolu to. Furthermore, a kontineeta ka a lafaa, a ko ɲiŋ kamma la, Gambia Police Force, meŋ mu Gambia Police kundaa ti, wolu la karoo la baŋ, Gambia mansakundaa baŋ, walla mansakundaa la karoo la baŋ, a ko itelu maŋ tara dulaa faasaa kaŋ, walla i maŋ tara laariŋ kafu kaŋ ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ problemoo ti meŋ be Garawol. A ka munta kuwolu meŋ ye a loŋ ko walla kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a fintita nuŋ koomanto. I ko meŋ ye a fintindi faŋ wo le mu Manca ti, Manca Tarawale. A ye audio doo fintindi ka kuu doolu fo jee meŋ be laariŋ polisoolu la dookuwo la karoo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko a be polisoolu bee, walla a be jamaa bee kalamutandi la. A ye ɲiŋ polisoolu faŋ ɲiŋ kumandi le ka a dandalaa kuwo doo la meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ ɲiŋ Manca walla ɲiŋ Manca Tarawale ɲiŋ kumakaŋolu mennu fo teŋ, ka audio fintindi ka a circulate, meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. A ko polisoolu ye a kumandi le faŋ, i ye a dandalaa puru a ye wo kuma siifaalu bula. A ko similarly, wo ɲaama meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo mulunta, wo kamma la faŋ, i be a yitandi la moo bee la meŋ ye a loŋ ko wolu le daa be ɲiŋ problemoo kono, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Garawol ɲiŋ jaamalloo walla ɲiŋ school loo meŋ ye a loŋ ko a problemoo wulita i dammaŋo teema. A ko i si kuutu ɲoo ye, i ye kayiroo sabatindi, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be tara la luwaa kooma waatoo bee la. Polisoolu la diyaamulaa Superintendent Lamin Jah ye a yitandi. A kontineeta ka ɲiŋ fanaŋ yafaa jee. A ko ɲiŋ kuwo be kiiti buŋolu la, woto a be kummaa la baake puru ɲiŋ patii fuloolu walla ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲoo sabaa kaŋ ɲiŋ konewo la, walla ɲiŋ dulaa la jaamoo ɲanta loo la daameŋ, i si a kuwo bee taamandi niŋ luwaa la siloo la, i ye kiiti buŋo batu, janniŋ a be ali kiitoo kuntu la, i ye a yitandi kibaaroo to. Wo kamma la a naata kalamutandi, walla a naata moolu bee kalamutandi. A ko polisoolu la karoo la de, i be dookuu wo dookuu ke la, a be tara la luwaa le kaŋ, and professionalism, aniŋ dookuwo ye a yitandi ɲaameŋ, niŋ i naata dookuu noo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko wo le ye a tinna faŋ, i ye polisoolu samba jee, puru ka taa situation ɲiŋ walla alihaaloo be ɲaameŋ, i si a pamaada noo ɲaameŋ, puru kuu kana finti jee meŋ ye a loŋ ko a si naa ke mantooroo ti, meŋ ye a loŋ ko moolu me i yillaa ma, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko the operation walla the cooperation and compliance of the public. A ko jamaa la maakoyiroo, aniŋ ka luwaa batu, aniŋ ka kuutu ɲoo ye, a ko be kummaa la baake ɲiŋ kuwo kono. Wo kamma la, Superintendent Njie le be diyaamu kaŋ de. A ko i be jamaa bee kalamutandi la, sako moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Garawol, i si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be lafaa la polisoolu kaŋ, puru ka kayiroo aniŋ tenkuŋ sabatindi wo tundoo la, puru jamaa bee la nafaa. Wo kamma la, i ko moolu meŋ ye a loŋ ko i be Garawol, i be i kumandi la, i si teebeŋ kambeŋo, i si a sabatindi dammaŋo teema, puru kayiroo si sabati jee waatoo bee la. Superintendent Lamin Jah ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa Oboy soto line to le, ŋa a dundi. Hello, Oboy. Alo, Jare, niŋ baara. Niŋ baara, i be live King FM Radio 94.7. A baraka, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ kote. Thank you so much, sir. Good. A ka munta kunuŋ ka kibaaroolu ŋa a fo nuŋ jaŋ ne, daamiŋ ye a loŋ ko i faŋo diyaamuta le nuŋ ko polisoolu ye pamitoo meŋ dii i la, i ye a revoke le walla i ye a buruka le. Bari ɲaato domandiŋ ke, i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye pamitoo ɲiŋ dii i la le. Saayiŋ teŋ i la parendiroo be ɲaadii le puru i la show bii? Saayiŋ teŋ m be King City le right now. Sound-o sikita le kabiriŋ kunuŋ. Itolu ŋa a loŋ saayiŋ wolu banta le faŋo, meŋ si wo daa meŋ sensi. Kuwolu bee be settling, Gambianolu bee be pareeriŋ puru ka naa juufullaŋ bayi. A ka munta kabiriŋ polisoolu ye pamitoo ɲiŋ revoke, kabiriŋ i be a senkandi le la, fo i ye yaamari dii i la miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka a fo i la fansoolu ye niŋ i bi naa programoo to? I ye fenkoo le dii n na, police IG ye m maakoyi le, a ye free security dii n na. Security jamaa baa kataŋo, meŋ ye a loŋ ko niŋ fansoolu naata, i te sila la, a be ke la kayira kono, a ye baŋ kayira kono. Yeah. So, COVID-19 na karoo la, i maŋ a bayiri polisoolu ye wo yitandi i la daliiloolu ɲiŋ kono, fo i ye face mask aniŋ wo siifaalu, i ye wolu ɲininkaa le nuŋ? Yeah, ŋa face mask-olu saŋ ne, hani janniŋ polisoolu ka n na pamitoo revoke, kabiriŋ ŋa face mask-olu parendi le, anduŋ m be moolu advice la fanaŋ faŋo ka naa face mask-o ye naa. Niŋ meŋ maŋ a soto, niŋ i ye a kundaa, a fanaŋ. A ka munta i la albumoo to la, denkiloo meŋ na Jutunaya. Few hours back, i ye a la video ɲiŋ bondi le. Domandiŋ fo moolu ye ɲiŋ denkiloo la kuwo to. Ɲiŋ denkiloo maŋ, wo le a bee ti, n ka wo le la kuwo kiliŋ karaŋ teŋ, niŋ i ye a misikoo jiibee domandiŋ, message meŋ be a kono doroŋ. Hani ko jutunaya, jutunaya doroŋ, wo ka a yitandi le, wo ye kuu baa le fuli. Wo le ɲiŋ ti ko Gambiyanolu ɲiŋ ɲanta ka i le karaŋ baa le ti n na society kono. Ŋa n fo ɲoo ka jutu ɲoo la, ŋa n fo ɲoo ka ɲoo help. Ŋa laa ɲoo la londoo la, ŋa laa ɲoo la, ŋa ɲoo kanu. Ite ye meŋ noo, ŋa a muta ko i ye wo le noo, n kana jutu a la. Ɲiŋ doo fanaŋ ye meŋ noo, a ye a muta ko ɲiŋ ne noo, a kana jutu a la, n kana jutu ɲoo la daa le. Niŋ i ko n kana jutu ɲoo la, wo ye kuu jamaa baa le fo ti. Because Gambiyanoo bee ye a loŋ ne niŋ o boy ko n kana jutu ɲoo la, ŋa muŋ ne mean, what I'm referring to. Ok, janniŋ n ka i bula line o to, dindiŋ doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka naa i la programme o to. Bari niŋ i ko Oh Boy Gambian Child, dindiŋ jamaalu bi jee ɲaa ka bo fee. I la ka taa on stage, ite be loo la stage o kaŋ waati jumaa la pour ka a je ko ka ɲiŋ dindiŋolu satisfy? Yeah, ntolu la show, wo le ye a tinna ŋa artist olu invite, ŋa a yitandi i la le ko moo wo moo ɲanta ka naa juuna le, because, like, keebaalu bi naa kaŋ, dindiŋolu bi naa kaŋ. Oh Boy te sii la fenkoo kaŋ, like, ka taa fo 2 wala 3, n maŋ sele stage o kaŋ, because, like, wo mu n na concern le ti baake. Keebaalu bi naa kaŋ, moo jamaa le bi naa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i te sii noo la fo 4, wala ka sii fo 3. So, programme o be start la juuna le, anduŋ a be baŋ na juuna le, so moo bee ye naa juuna. So officially programme o be start la time jumaa la? Officially programme o be start la 9 o'clock la. 9 o'clock. A baraka baake, bari hani bii i la ticketolu be APS service la, niŋ meŋ lafita a saŋ na. Yeah, ticketolu be APS le, ticketolu la number fanaŋ be Facebook olu to le, niŋ i taata n na page olu to, i be number tara la jee le, i lafita ticketolu la daa wo daa, i be Brikama maafeŋolu la ticketolu be sales le, niŋ i be daa wo daa APS le, niŋ i ye wolu contact fanaŋ, you will get your ticket. A baraka, thank you, Owa. A baraka baake, miŋ ye a loŋ ko ate be a la suwo ke la bii, Jutunaya, kam tantali moo fula le be jaŋ, bari moo kiliŋ wo le bi taa, doo mu musu tiyolu ti. A bari, m be Oh Boy, m be a danda la, niŋ a be denkiloo la, a la koteke, a kana a jindi la aniŋ kumoo, a ye jamfa wala. Moo buti buŋ koolu la fureenoo la. Bari i la kumoo maŋ wo faamu de, fo musu tiyolu buka taa. Aha, musu kuta tiyo de ŋa a la ne wo buka taa, you know. Bari ka taa i faŋ enjoy. Saayiŋ niŋ i niŋ i la musoo taata duŋ? Niŋ i niŋ wo is perfect. Niŋ i niŋ wo taata kay, nte feŋo be tara la i kooma jee le. Bari niŋ kiliŋ koo bi taa suwo kono. Ay, da, ticket fulanjaŋo ɲiŋ woto nte be a nii la le. Ticket fula le naa fee jaŋ. Niŋ ite jee saayiŋ, wo si be tara la nte le bulu, ŋa a jiibee, moo miŋ ye a loŋ ko, niŋ walla kuwolu laata ɲoo kaŋ ŋa a dii wala. Miŋ ye a loŋ ko, wo te kele tati. Bari n ka meŋ fo i ye teŋ, a jindi, aniŋ kumoo. A jindi ka kuu jamaa le wuluu de. M be continuer la kibaaroo la, wala hani saayiŋ m be tu la poliisoolu la karoo la, Foroyaa newspaper wo le be m bulu. I la kibaari talaa Mustapha Jallow aniŋ Keba Seck, ça veut dire que ko Gambia mansakundaa kunuŋ aramiisoo i ye tombondiri ke Abdoulaye Sanyang na ka a ke Inspector General of Police ti, miŋ ye a loŋ ko ate le mu poliisoolu bee la kuntonkoo ti bankoo kaŋ jaŋ. I ye a yitandi kibaaroolu to. Poliisoolu ye kumakaŋo meŋ fintindi, i ye a janjandi kibaari bundaalu la. I ye a fo faŋ ko Police Command, meŋ mu High Command ti, poliisoolu la ɲaatonkoolu. I ko i be jamaa bee kalamutandi la Abdoulaye Sanyang, miŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ Deputy Director General wala Deputy Inspector General of Police ti, janniŋ sabantewo be baŋ na. Saayiŋ i ye ate le tomboŋ ka a ke poliisoolu la kuntonkoo ti bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu Inspector General of Police ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko the entire management and staff of the GPF, maafo wala dookuuraalu aniŋ alifaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be police kundaa. I ko i be kontondiroo ke la ɲiŋ police koolu la kuntonkoo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tomboŋ. I be duwaa la a ye fanaŋ dookuu kendoo la aniŋ kayiroo aniŋ tenkuŋ, a ye ɲiŋ place kutoo meŋ soto a la office kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko a la tombondiroo naata tumoo meŋ na baŋ, lookuŋ jamaa komanto, ate sayita meŋ to, meŋ mu sabantewo ti, former police IG Mamadou Jobe, ate banta nuŋ komanto Afrimed, biriŋ tumoo meŋ na March karoo tili 13, 2021, i ye a yitandi kibaaroolu to. Tumoo meŋ na a be continuer la wala kibaaroo be a fo kaŋ, i ko Sanyang, janniŋ ɲiŋ be baŋ na ɲiŋ sabantewo, ate le be nuŋ a nooma, bari saayiŋ de, i ye a fo ko siŋ be siŋ nooma, wo kamma la i ye ate bondi, wala i ye ate tomboŋ ka a la place lafaa, ka a ke Inspector General of Police ti bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ konteeta ka a yitandi ko janniŋ i be a tomboŋ na, ate le mu ex administrative officer ti. Poliisoolu la luŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ka ke police kundaa, ate le ye wo kuntonkayaa, janniŋ i be a tomboŋ na ka a la place lafaa, ka a ke Deputy Inspector General of Police ti, fo saayiŋ i ye a tomboŋ ka a ke Inspector General of Police ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko new police chief should step up to the plight. Ba Sidia M Drammeh wo le ye a safee, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kari kiliŋ. A ko la kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Inspector General of Police, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Mamadou Jobe ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a banta, Abdoulaye Sanyang, i ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate le too kumandi. Ko ate le ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le be ke la poliisoolu bee la kuntonkoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko wo ɲaama President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ taamandiroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Moo jamaalu ye a suutee anduŋ i ye a jayi baake a kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Ba Sidia M Drammeh ye a tenteŋ ka a fo waatoo meŋ na, a ko President Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a taa waati jaŋ na domandiŋ ke. Janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a be police kuntiyo tomboŋ na. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ kaŋ, tajireyaa aniŋ kuruyaa kuwolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i lafita siyaa la bankoo kaŋ domandiŋ ke, a ye a yitandi. A ko janniŋ i be a ke la a la ɲiŋ place to, pour a ye ke poliisoolu bee la kuntonkoo ti, meŋ mu Abdoulaye Sanyang ti. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu ye a jayi baake, i ye a a tentu ko impeccable record. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo soobewo le mu, anduŋ a tilinta fanaŋ. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a jarita le puru ka ɲiŋ dookuwo mara, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ Abdoulaye Sanyang a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ waati le la, waatoo miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ kaŋ kuwolu be maneeriŋ ne. A ka munta tajireyaa niŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko nene ɲaa buka wolu je bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Ba Sidia M Drammeh ye a fo. A ko wo ɲaama bee kono faaroo, ka musoolu ɲapiŋ kaŋ, ka naa niŋ jooraŋo ka ɲapiŋ moolu kaŋ ka i la feŋolu taa i bulu, ka moolu la buŋo kati i kaŋ, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a semboo be wara kaŋ, anduŋ wo ka maŋ yitandi bankoo ɲiŋ kaŋ, wo le mu tankabaliyaa ti, a ye a yitandi. A ko ka tambi niŋ ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, poliisoolu faŋo naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kulliiroo ke bundaa doo le, i ka meŋ kumandi zero crime operation na. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i lafita ka tajirewolu ka boyi i kaŋ, ka a je ko tajireyaa ye daŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ, a ye a yitandi. I ko ɲiŋ taamandiri siloo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a keta, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta le. Anduŋ a bee kono doolu bi jee i ka siiramaa feŋolu le muta wolu bulu. Doolu bi jee jooraŋ saŋaraalu wolu le ka tara wolu bulu. Doolu bi jee suuɲaari feŋolu le ka tara wolu bulu, a ye a yitandi. I ko while a section of Gambians, Gambian diŋ doolu bi jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tenkundiŋ dulaa kiliŋ, i be korosiroo la. Moo doolu bi jee wolu naata a je ko a be kummayaa la baake, puru ka a je faŋ ko poliisoolu be ɲiŋ taamandiroo meŋ na, tajirewolu puru ka boyi i kaŋ, ka a je ko ka seneyandiroo naa feŋ na saatewo kono, kayiroo niŋ tenkuŋo si tenteŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i suula. I ko it's an open secret. A maŋ ke kulloo ti koteke bankoo ɲiŋ kaŋ, ko poliisoolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ill-equipped, jooraŋ maŋ tara i bulu jaŋ, anduŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la jiyo fanaŋ maŋ siyaa. Wo ɲaama faŋ a ko mansakundaa, a ko mu i kaŋ dunoolu ti, puru ka a je ko poliisoolu la bataa kuwo, ka tambi niŋ ka i la jiyo lafaa, aniŋ fanaŋ i la dookuuɲaa ka lafaaroo ke wo to. A ko wo mu kuu le ti meŋ ɲanta de, Ba Sidia M Drammeh ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ corruption within the police rank, nakari niŋ tapaleyaa poliisoolu kono, cannot be eradicated. Kuwo ɲiŋ a te ke noo la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a te daŋ noo la walla a te buruka noo la, niŋ a tara nuŋ ko faŋ loodulaa soobewolu maŋ taa, ka a je ko poliisoolu la baluuɲaa, i ye wo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko lafaaroo ye ke wo fannaa la, aniŋ fannaa siifaalu meŋ be dendiŋ poliisoolu la dookuwo la, a ye a yitandi. A ko that in fact, wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ite meŋ ye a loŋ ko ite le mu poliisoolu la kuntonkoo ti saayiŋ teŋ, ite le marata bankoo bee la poliisoo la, aniŋ poliisoolu la saayiŋ teŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ka order maintain, walla ka kuwolu taamandi, kuwolu miŋ ye a loŋ ko a be ɲaŋ na poliisoolu la nafaa kaŋ niŋ wakiiloo kono la, a ko a ɲanta i ma le de, Abdoulaye Sanyang a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ you must step up to the plight. Poliisoolu la mantooroo aniŋ i la bataa kuwolu, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta loo la wo kuwo ɲiŋ na le, puru ka a je faŋ ko i la dookuwo meŋ ɲanta i ma ka tajireyaa daŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, kuriyaa kuu koteŋolu, wolu ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko the success register will be a short lifespan. Wo ɲaama faŋ a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko juruwaa kuwo meŋ be ke la jee, a ka munta a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be tariyaa la, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be suutiyaa la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama, Abdoulaye Sanyang, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be i tenteŋ, m be i kontoŋ na i la tombondiroo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ite le mu third Inspector General of Police ti President Adama Barrow la mansakundaa kono, ite le mu moo sabanjaŋo ti i ye meŋ tomboŋ puru i ye ke poliisoolu la kuntonkoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le a ko a be miŋ ye a loŋ ko wo le new IGP ti, a ye loo de poliisoolu la bataa kuwo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a si dandiri ke wo la, niŋ a tara nuŋ ko i lafita ka nakari niŋ tapaleyaa daŋ police kundaa to. Ka munta a la pointsolu i genuine ta baake, kuma soobewo le, a ye wo le fo new IGP, a ko impeccable record, a ka munta moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a daajikata baake, anduŋ fanaŋ i ye a suutee walla, niŋ a tara nuŋ ko a keta feŋ ti ko straight shooter le mu, moo le mu miŋ ye a loŋ ko moo si a fo moo tilindiŋo le walla tooɲaa moo le mu. On that note, niŋ a tara nuŋ i ye wo place siifaa dii i la, kaatu nuŋ to moolu ye i jayi meŋ na, niŋ i naata i ye palaasoo ɲiŋ dii i la, yere still i ɲanta ka i la record ɲiŋ, i ɲanta ka a maintain baake. A si duu ɲaa wo ɲaa, bari wo dulaa le mu miŋ ye a loŋ ko is very sensitive, ka ke Inspector General of Police ti, dulaa le mu miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, bari bankoo kono tankoo, moo si a fo noo, a be taama kaŋ ɲaameŋ luŋ wo luŋ, wo be ite le koto, poliisoo ka ke i la kuntonkoo ti. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata. Bari already, i ye a jayi, i ye a tentu ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo tilindiŋo le mu, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la dookuwo noo. M be duwaa la a ye, wo dookuu noo miŋ ye a loŋ ko moolu ye a loŋ a la, walla tiliŋo miŋ ye a loŋ ko moolu ye a loŋ a la, a si a loŋ ko wo tiliŋo ɲaa a ɲanta wo maintain na le, walla a ɲanta wo taamandi la le waatoo bee la. Bari saayiŋ, niŋ a tara i ye dookuu kiliŋ ne dii a la saayiŋ, i ye a lafaa, i ye a ke fula ti. Kaŋ police kundaa, a be bo la ate le bulu. Niŋ i ye a moyi, m batu, ŋa n na boss batu. Ate le mu police kundaa bee la boss ti. Woto kuu kundiŋ niŋ a tara a be a ke la, a kana tara a la dookuwo ye banta la. A si a loŋ ko banku diŋolu ɲaa be looriŋ a kaŋ baake, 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 baake. N ka ɲiŋ fo moo jamaa le ye ko, TRRC niŋ a tara dookuulaalu, mansakundaa dookuulaalu maŋ karaŋ TRRC, woto i te karaŋ na koteke bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee, alifaa kallankewolu ka wolu le fintindi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye dookuu kende ke i la bankoo ye. Bari at some point, miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo naata lanjuru i bulu, i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a ye banku diŋolu la ɲantoolu tiɲaa, i ye i bondi tele ɲaatiliŋo la, Gambia bee be i je la, duniyaa bee be i je la, i be a fo la i ko ite le ye ɲiŋ luŋ, ite le ye ɲiŋ waati kaari, walla ite le ye ɲiŋ kuu kaari ke jaŋ, ɲiŋ waati kaari, ɲiŋ luŋ kaari, i ye a ke kaari la. Miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la luwaalu niŋ, a niŋ i la dookuwo la luwaalu niŋ sartoolu maŋ taa, i keebaa baa, niŋ i ko i be diyaamu la, i ye a fo i ko hani i maŋ tooɲaa fo. So, i la dimbaalu be i juubee la. Niŋ a tara i maŋ karaŋ wo la, miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ bii, woto i te karaŋ na koteke. Ka munta in nutshell, wo le mu Professor professionalism aniŋ i la code of conduct ka wo buuɲaa baake, ka a je ko i ka be dookuwo la, ntelu meŋ banku diŋolu meŋ ye n na ɲantoolu ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka wolu buuɲaa waatoo bee la, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kummaayaata. Bari ka jooraŋolu dii poliisoo la puru fanaŋ si i la dookuwolu execute noo wala meŋ ɲanta i ma puru i ye a ke, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A kummaayaata baake, poliisoolu ɲanta equip la le, poliisoolu te i la dookuwo ke noo la niŋ i ye a tara i suulata meŋ na, i maŋ wo soto noo. A maŋ ke poliisoolu faŋo dammaŋ, security apparatus in general, a keta soojaroolu ti baŋ, poliisoolu baŋ, immigration baŋ, a keta prison police baŋ, dookuwo ɲiŋ i te a ke noo la niŋ a tara i maŋ jooraŋolu soto ko i ɲanta meŋ soto la. Bari itelu fanaŋ nak, i ye jooraŋo soto, i maŋ a soto, i ɲanta a loŋ na le ko Gambia diŋolu, wo le ye a tinna i be wo uniformoo duŋ kaŋ. Kuu kundi niŋ a tara wo be ke la wo la ɲantoo tiɲaa ti, miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa fota ɲoo ko, moo kana i dundi jee puru sooma siniŋ, niŋ a tara i be sabati la Gambia jaŋ, i si i kuŋ wulindi, niŋ a tara i be taama la Gambia streetolu kaŋ. Ŋa continue kibaaroolu la, saayiŋ m bota police kundaa, m bi taa soojaroolu fanaŋ na karoo la. Point newspaper wo le be m bulu, i la kibaari talaa Adama Tine ye safeeroo ke. I ko meŋ bi taa fo soojari 189, i ye wolu le la makaamoo lafaa Gambia Armed Forces, aramisa tambilaa, meŋ ye a loŋ ko a keta beŋ kummaa baa ti. I ko a ye a yitandi kibaaroolu to. I ko ɲiŋ place tiyoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le la rankoo lafaa teŋ. Soojari kiliŋ bi jee, i ye wo promote ka bo private soldier, ka a samba fo staff sergeant, i ye a yitandi kibaaroolu to. Soojari 25, i ye wolu ke sergeantolu ti. Soojari 39, i ye wolu ke corporalolu le ti. Anduŋ soojari 124, i ye wolu ke lance corporalolu le ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Beŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a keta beŋ kummaa baa ti, a keta daameŋ faŋ, wo le mu State Battalion meŋ be Banjul, i ye a safee kibaari bundaalu to. Biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ beŋo to, Brigadier General Turo Jawneh, a la kontaanoo aniŋ sewoo yitandi, a ko de, biriŋ ɲiŋ new dispensation walla ɲiŋ mansakundaa kutoo naata, a ko several officers, moo officer jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko soojaroo le mu i ti, i ye i la makaamoo lafaa, ka i bondi place jamaa to, ka i samba place doolu to. Meŋ ye a loŋ ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la le Gambia Armed Forces. Bari waati le meŋ ye a loŋ ko promotional examination, walla janniŋ i be i la makaamoo lafaa la, i ka londi kontiboo meŋ dii i la, i taata wo ke le, anduŋ wo be reform le kono walla falindiroo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa be looriŋ a la, soko Gambia Armed Forces, i ye a yitandi kibaaroo to. Promotions are supposed to be, a ko de, a ka makaamoo lafaa soojari kundaa, wo ɲanta ke la le, anduŋ aadoo le mu meŋ ye a loŋ ko a ka ke le waatoo bee la, puru transforming ka soojari bundaa, ka a lafaa ka a ke dulaa ti meŋ ye a loŋ ko de, a be ke la ɲontaŋo le ti soko Gambia Armed Forces, Turo Jawneh ye a yitandi. Biriŋ a be diyaamu la kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu promotiono ti, a ko de, ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, a be laariŋ sartoolu niŋ luwaalu le kaŋ meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ. Wo to, kuu kundi niŋ a tara a be taama la Gambia Armed Forces, Turo Jawneh ye a fo, a ko ɲiŋ mu sartoolu le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le, anduŋ aadoolu le mu. Anduŋ a naata moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le la makaamoo lafaa, a naata i dandaraa, a ko de, saayiŋ de caalindirii baa le be i ɲaato. Bari i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i la makaamoo lafaata le, i ye i bondi place doo to walla tunkuŋ doo to, ka i samba tunkuŋ doo to. Wo to i la responsibility meŋ mu i la dookuwo ti, a ka munta wo fanaŋ lafaata le de, Turo Jawneh ye a yitandi. Jawneh konteeta ka a yitandi, a ko ɲinnu bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko de, ɲiŋ ɲanta ke la caalindirii baa le ti moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le la placeoo lafaa. Bari mansakundaa meŋ be siiriŋ, ɲinnu bee be keta walla itelu be tara la looriŋ waatoo bee la. Soojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ, i be dookuwo ke kaŋ bankoo ye, i la waatoolu walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be ke la i la nafaa kuwolu ti. Soko niŋ i naata makaamu lafaa la, waatoo bee la wo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be sabati la le soko soojari kundaa, Turo Jawneh ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko ex-police officer found guilty of rape await sentencing. Amadou Jadama wo le ye a safee, Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko Mo Touré miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ Police Intervention Unit officer le maa ti, moo jamaa le ka i kumandi PIU la, doolu ka i kumandi para la. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a ka munta a be nuŋ noo siyaa la daameŋ, wo le mu Brikama lopitaanoo to. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye ate boyindi le, ka a fo sanji 18 sunkutoo, ate ye wo le forcé to laa ɲooyaa Brikama jiida saatewo kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ tuumi moo ɲiŋ saayiŋ teŋ a be buŋ jawoo to le, meŋ mu Mile 2 Central Prison ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko a la looyaa la naa kiiti buŋo to, wo le faŋo ye a saabu faŋ a ka munta a la kiitiyo ɲiŋ i maŋ a juloo kuntu noo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko July karoo kono, seruŋ saŋo, Brikama jiida, Brikama tundoo ɲiŋ kaŋ, i ko a kuwo ɲiŋ keta wo le to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Magistrate Peter George, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be a la kiitiyo ɲiŋ tee kaŋ waatoo miŋ na, a ye a yitandi faŋ ko prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ tuumiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ tuumi doo moo toŋo daa, meŋ mu Modou Touré ti, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi noo le, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye seede jaaroolu naa fee naŋ kiiti buŋo to, anduŋ fanaŋ moo luulu bi jee miŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ye wolu kumandi puru wolu ye ke seedoo ti, anduŋ fanaŋ i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko medical certificate, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu kayitoo ti meŋ ka bo lopitaanoo to, i ye wo fanaŋ landi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. Bari wo bee ɲaama fanaŋ i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a la ɲiŋ kayitoo meŋ bota lopitaani buŋo to, wo ye a yitandi le ko musoo ɲiŋ na ŋayiboo to, ali si hee katu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ burusoolu be nuŋ jee le. Bari a la hymen miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la musuyaa ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ mantali de. Wo bee ɲaama faŋ i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko genital discharge, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le a ka munta a la ŋayiboo ɲiŋ to, feŋ bota ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ka tambi niŋ wo bee la, miŋ ye a loŋ ko faŋ prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti i ye wo le ke. I ko kiiti buŋo ɲiŋ naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a yitandi ko ate ɲiŋ prosecution meŋ Meŋ mu bankoo la moolu ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo meŋ deŋ tuumimoo toŋo daa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi le, i ye a yitandi. I ko bayiri niŋ i ye a jiibee tuumimoo la karoo la, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fanaa ye a la balambayaa damuta le. Kabiriŋ a ye wo yele, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate testify ta le. A ye moo doo kumandi miŋ ye a loŋ ko fanaa naata ye a la seedeyandiroo dii kiiti buŋo ɲiŋ na. Bari a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ seede jaara landi kiitiyo ɲaatiliŋo la ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo leŋ police kotoo doo bi jee, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye a boyi le, ko a ye musu doo bi jee, walla sunkutoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo forcer to laa ɲooyaa, anduŋ a la looyaa la naa kiiti buŋo to, wo le faŋo ye a saabu i maŋ kiitiyo ɲiŋ juloo kuntu. Wo le ye a tinna i maŋ kiitiyo juloo kuntu. Ŋa continue kibaaroo la, saayiŋ Point newspaper la kibaari taa la, Pa Modou Cham ye safeeroo ke, ko lawyer Bori S Touray, miŋ ye a loŋ ko a ke lawyer le baa le mu ti bankoo kaŋ jaŋ. Kunuŋ ate le taata Truth, Reconciliation and Reparation Commission, jamaa ye a loŋ TRRC, ka taa sataroo ke kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko ate wo le kalamuta. Kuwolu la miŋ ye a loŋ ko former President Yahya Jammeh, a ye simfaalu meŋ taa, pour ka judiciary miŋ ye a loŋ ko luwaa taamandiriɲaa, police kundaa, aniŋ Ministry of Justice, minister bundaa meŋ marata tiliŋo la bankoo kaŋ jaŋ, a ye wolu use meŋ na pour ka a faŋ bambandi semboo to, a ye saatari ke wo kuwolu la, i ye a yitandi kibaaroo to. Bori Touray, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko criminal and civil lawyer le mu. Ate ka kiitindiroo ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i ye tajiriyaa kuwolu ke, aniŋ dammaŋolu teema kuwolu miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ jee, ate ka kiitindiroo ke wolu fanaŋ na. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a be diyaamu la TRRC, a ye kumakaŋ loo jaŋ safe fo jee, miŋ ye a loŋ ko a ye a fo faŋ, a ko AFPRC miŋ ye a loŋ ko wolu le naata semboo to jaŋ, wolu le mansakundaa miŋ ye a loŋ ko Sir Dawda la mansakundaa, wolu le ye a boyindi jaŋ. A ko wolu biriŋ wolu naata semboo to, i ye simfaa jamaa le taa miŋ ye a loŋ ko a be wolu kono faŋ, chapter 4 miŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la mara kitaaboo ti, i ye wo suspend ne walla i ye wo landi kari la, pour a ye semboo dii, walla wo dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo lemu chapter 4 ti, miŋ ye a loŋ ko a ye semboo dii banku diŋolu la, meŋ mu i la right, i la ɲantoolu, a ko ɲiŋ soojaroolu ye wo landi kari la le de. Anduŋ i naata kuu ke miŋ ye a loŋ ko a ka bankoo la walla banku diŋolu la hadamayaa ɲantoo tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko therefore the junta give them powers to arrest. Wolu naa kamma la, ɲiŋ soojaroolu naata semboo dii i faŋ na pour ka moo moo dii miŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ jaŋ, i si a arrest noo ɲaameŋ. Bari faŋ, human right meŋ mu hadamayaa ɲantoo ti, aniŋ i la ɲantoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fudi bankoo mara kitaaboo kono, meŋ diyaamuta wo la meŋ mu chapter 4 ti. A ko juntalu meŋ mu ɲiŋ soojaroolu ti biriŋ i ye bankoo taa, i ye wo suspend ne walla i ye wo landi kari la le. Wo kamma la faŋ, i ka taama degree la aniŋ semboo, moo moo dii be bankoo kaŋ jaŋ, i si arrest noo le, a tara faŋ kente bo la jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le keta. A ko lawyer naata taa court, pour ka request ke walla ka kelendiri ke moolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le arrest semboo kaŋ pour i si i release walla i si i bula, Bori S Touray ye a yitandi. Witness o biriŋ a be diyaamu la, a ko de, a ko when Pa Sallah Jeng, a ko biriŋ Pa Sallah Jeng i ye a arrest jaŋ, i ye a charge, i ye a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la. Meŋ be kiitiyo kunna jaŋ wo lemu Mrs Cocker ti. A ko Mrs Cocker, a maŋ naa continue noo ɲiŋ kiitiyo la, bari a ye a fo faŋ, ate niŋ wo teema baadiŋyaa, woto ate te continue noo la, waatoo la i naata kiitiyo dii ate Bori Touray la pour a ye continue, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko janniŋ ate be kiitiyo taa la, a ko siiɲaa 52 i be kiitiyo ɲiŋ adjourn la walla i be a loo sawundi la. A ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na faŋ, waatoo meŋ biriŋ ate naata, ate naata notice o dii, anduŋ a ye date dii walla a naata luŋo dii, luŋo meŋ ye a loŋ ko a be kiitiyo ɲiŋ kuntu la, i ye a yitandi kibaaroolu to. A ko biriŋ a ye wo luŋo lii, a ko state meŋ mu bankoo la moolu ti, wolu maŋ soŋ ka ɲiŋ witness o walla ka tuumirimoo ka a naa fee kiiti buŋo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. The defense lawyers, walla lawyer miŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ ɲiŋ moo kunna, Ousman Sillah aniŋ Aida Drammeh, wolu naata kumoolu kaŋolu fo kiiti buŋo la miŋ ye a loŋ ko, i ko ɲiŋ kiitiyo ɲanta dismiss la le, walla ka a bayi, i ye a yitandi kibaaroolu to. At a time the court was filled with heavy arm. A ko waatoo kiiti wo kiiti, niŋ a taata be sii la a kunna, soojaroolu le ka tara jee miŋ ye a loŋ ko wolu bee niŋ i la kidoolu le ka taa jee. A be a silandaa warata baake, Bori S Touray ye a yitandi. I asked the soldiers to leave the court at some point. A ko waati doolu faŋ, a naata soojaroolu kumandi, a ko i ye kiiti buŋo bula, i ye finti kiiti buŋo la. A ko bari wo soojaroolu maŋ comply, i maŋ soŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi ko in his ruling, a ko biriŋ a be kiitiyo fo la, a naata ɲiŋ kiitiyo bayi ka a dismiss, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye accused person miŋ ye a loŋ ko i ye wo le remand custody, meŋ mu soojaroo, luwaa bulu, walla kiiti buŋo la, meŋ mu prison ti. A ko i ye a bondi jee, bari moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ye a la luwaalu niŋ sartoolu niŋ a la hadamayaa ɲantoolu, i ye wolu tiɲaa le, ka a yitandi kibaaroo to. Personnel Management Office, biriŋ a be diyaamu la, moo dulaalu la, mansakundaa la dulaa, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka taaroo ke. A ko de, they sue the government, a ko i naata government, i naata i sue unlawful termination and unwarranted interference in the dispensation of justice. Ka a yitandi ko de, i ka kuwolu daabula ɲaameŋ, taamandi ɲaa to, mansakundaa taamandi ɲaa to, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko judiciary, meŋ mu luwaa taamandi ɲaa ti bankoo kaŋ jaŋ, i ka kuwolu meŋ taamandi jee, wolu bee keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, i ye a yitandi kibaaroolu to. As a result of his sacking, a ko biriŋ a be diyaamu la kuwolu la miŋ ye a loŋ ko i ye ate bayi wolu to, a la dookuwo la, a niŋ luwaa niŋ sartoolu maŋ taa. A ko junta ɲiŋ de, i ye simfaalu meŋ taa, ka hadamayaa ɲantoo tiɲaa bankoo kaŋ jaŋ, a ko wo maŋ ate faŋo kaari de, bari ate faŋo moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata a bayi a la dookuwo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa niŋ sartoolu fota ɲoo koo le, Bori S Touray ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, Chronicle a ko US government screen Gambia human rights record, impunity survives under Barrow. Chronicle wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko ka tambi ɲiŋ America bankoo la, daameŋ ye a loŋ ko i ka bankoolu kontiboo mennu ye a loŋ ko i la deemaaroo ka futa wolu le la. Seruŋ saŋo meŋ mu 2020, hadamadiŋyaa ɲantoo la karoo la, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a futata Gambia fanaŋ to le ka i kontiboo hadamadiŋolu la ɲantoo ɲiŋ, i ye a mara ɲaadii le, i ye a yitandi. I ko State Department, itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ka tambi niŋ ate ɲiŋ significant human rights issues la, hadamadiŋolu la ɲantoo la kuwo bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta address la le, wala loodulaa ɲanta ka tambi jee le. I ko ka tambi niŋ ate ɲiŋ harsh and life threatening prison, prisonoo ɲiŋ na alihawaa wala tumaa la keeɲaa be ɲaameŋ, aniŋ dete kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i ko koroosiroo ɲanta ke la wo fannaa la. Trafficking in person, puru ka a je faŋ ka taa ka moolu waafi, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka jiibee le. Criminalizing the same sex, moo si a fo kee niŋ kee la futuwo, aniŋ musu niŋ musu la futuwo, kuwo meŋ be laariŋ wo kooma, i ko wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko jiibeeroo ɲanta ke wo fannaa la, aniŋ tilimbaliyaa kuu koteŋolu, i ye a yitandi. I ko impunity survives post Jammeh rule. I ko a ka munta tajireyaa a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ ne, hani Yaya Jammeh maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko State Department, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko Gambia bankoo ɲiŋ President Barrow la mansakundaa kono, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye step taa wala i ye loodulaa taa ka moolu investigate wala ka kiisiroo ke, ka moo doolu kiitindi, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu ka i kontiboo i la taamandiri siloolu la, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko US government mansakundaa ɲiŋ i laata ko impunity and lack of consistent enforcement continue to occur. Tajireyaa, aniŋ fanaŋ puru ka taamandiroolu ke meŋ ye a loŋ ko i be loo la bulu kaŋ, meŋ be keeriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ko report maŋ soto, wala kibaari maŋ finti seruŋ saŋo, meŋ ye a yitandi ko President Barrow la mansakundaa kono committed arbitrary and unlawful killing. Tajireyaa kono aniŋ fanaŋ ka moolu faa, ka moolu kalafili. I ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko maŋ soto mansakundaa ɲiŋ kono seruŋ saŋo de. I ko wo bee ɲaama faŋ US la State Department documentoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le yitandi, i ko no report of disappearance. Kibaari maŋ soto jee ko moo le kalafilita, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa le be a kuwo ɲiŋ kooma seruŋ saŋo, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ko mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le la moolu kalafilita, anduŋ fanaŋ hani bii i maŋ i kalaŋo loŋ Yaya Jammeh la maraloo kono, i ko wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko hani bii i be ɲininkaaroo ke kaŋ ne, i la ɲiŋ moolu ɲiŋ be mintoo le, aniŋ i la kuwo keɲaa be ɲaadii le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa meŋ mu Gambia la mansakundaa ti, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye demand ke, wala i ye ɲininkaaroo ke Amerika mansakundaa bulu, puru ka a je faŋ ko, wala duŋ Amerika la mansakundaa, i be ɲininkaaroo ke kaŋ wolu bulu aniŋ Gambia la mansakundaa, puru ka a je moolu meŋ ye a loŋ ko banku diŋ fula wo le be wolu bulu, meŋ mu Alhaji Ceesay aniŋ Ebrima Jobe, wolu la filoo ɲiŋ, wala duŋ i la kalafiloo, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa wo le ye i kidnap wala wo le ye i mara ka i siindi dulaa kiliŋ 2013 saŋo, i ko hani bii wolu la kuwo ɲiŋ maŋ koyi, anduŋ hani saayiŋ moolu be ɲininkaaroo ke kaŋ wo la kuwo la, i ye a yitandi. Bari i ko wo bee ɲaama President Barrow la mansakundaa, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko officially, a ka munta i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye request ke, wala i ye ɲininkaaroo ke forensic assistance na, puru i be deemaaroo soto noo la ɲaadii le. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le faata, niŋ i be maaboriŋ dulaa kiliŋ, niŋ i be i baloo bondi kaŋ koteke, i fureemaalu aniŋ kuu koteŋolu, wo deemaari siifaa i ko i ye wo ɲininkaaroo ke le, i ye a yitandi. Rogo Law agent Goro Jimbu prison condition, i ko i be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, i ko torture and ko meŋ mu ate ɲiŋ tilimbaliyaa ti, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ke la hadamadiŋo la, i ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a keta bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko the new things in Gambia, i ko ka munta ɲiŋ keɲaa ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko hani bii a maŋ beteyaa de, i ye a yitandi. Amerika la mansakundaa, i ko i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke, wala i ye fannaa doo yitandi jee, ka a fo ko meŋ be dendiŋ Commander Goro Jimbu of the Gambia Police Anti-Crime Unit. I ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i ko a ye kewo doo bi jee, meŋ too mu Ebrima Sanneh ti, i ko a ye wo busa nuŋ dokoo la wala tuma dabandiŋo la a la keeyaa to, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo keta nuŋ Bijilo saatewo kono le, i ye a yitandi. Bari i ko Sanneh a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko fo i ye a hospitalize, wala i ye a landi nuŋ ate ɲiŋ lopitaanoo to, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a la keeyaa to a ye mantooroo soto jee, ali si hee katu, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko poliisoolu waati foloo kabiriŋ ɲiŋ kibaaroo fintita, itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i balanta a la le, ka a fo false and intended to mislead the public. Ko a kuwo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, i ye a wuli meŋ kaŋ moo leŋ ka jamaa filindi. Bari i ko July karoo tili 25 seruŋ saŋo, Ministry of Interior, meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la kono kono tankoo la, i naata kaŋo dii, ka a fo faŋ ko Human Rights Commission, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke moolu la ɲantoo la kuwo la, puru i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko Goro Jimbu, i ye ate samba administrative leave la, October karoo tili 8 seruŋ saŋo. I ko wo ɲaama faŋ commission ɲiŋ naata determine, wala i naata a fo faŋ Goro Jimbu, ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Ebrima, a ye a assault le, wala tuma a ye a boyinkaŋ je le, anduŋ a ye a barama le fanaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i naata a fo faŋ kuluuroo le ɲanta laa la Goro Jimbu kaŋ ne, his removal from the Anti-Crime Unit and the monetary compensation for Ebrima. Ka a fo a ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta bo la ɲiŋ bundaa ɲiŋ to le, anduŋ faŋ jusu ɲaburaŋo ɲanta dii la Ebrima Sanneh la le, Chronicle ye a safee. Wo bee ɲaama faŋ i tententa ka a fo waatoo meŋ na, i ko i be a ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Gambian law enforcement agents in open allegations. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a ka munta moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko tuumiroolu be dendiŋ wo toŋo daa. I ko submitted in 2018, 2018 saŋo. Ko doolu bi jee wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko lanna tambi kuwolu i ka wolu le ke. Niŋ i taata ate ɲiŋ peacekeeping na meŋ mu kayira sabatindoo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le UN la peacekeeping mission ti. Niŋ i taata jee, i ka lanna tambi kuwolu ke ka musoolu foroseetoo laa ɲoo yaa niŋ kuu koteŋo, i ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fintita. I ko the United Nations complete its investigation and is awaiting additional information from the Gambia government. A ka munta United Nations ye i la dookuwo baŋ wo fannaa la le. Anduŋ saayiŋ teŋ a ka munta kibaari wo miŋ ye a loŋ ko wo le be coki la wo bala ka bo Gambia la mansakundaa bulu, i ko wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo le batu. I ko prison and detention center condition. A ka munta prison miŋ ye a loŋ ko i ka moolu soro wo le to, aniŋ sorondulaa koteŋolu miŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko generally about harsh and life-threatening condition due to food shortage. I ko a ka munta jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko alhawaa ɲiŋ wala jee la keeɲaa ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko keeɲaa ɲiŋ maŋ baraka de, anduŋ a maŋ beteyaa fanaŋ. Bari i ko niŋ i ye a jiibee, domori dasoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka jee le. Gross overcrowding, moo ka siyaa ɲoo kaŋ jee baake le. Physical abuse, kuwolu ka ke le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Adequate sanitary condition, jee fanaŋ na ke seneyaa ɲiŋ fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be dasariŋ, i ye a yitandi. I ko overcrowding is a problem. A ka munta moolu la siyaa ɲoo kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko problemoo le ti. I ko secondement, niŋ i taata Mile 2 Central Prison, i la remand wing daa miŋ ye a loŋ ko i ka moolu muta wo le to, janniŋ i la kiitiyo be baŋ na. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ detainees mennu ye a loŋ ko i ka wolu le muta jee, janniŋ i la kiitiyo be baŋ na. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko doolu be jee faŋ, dindiŋo doolu be jee, wolu maŋ siyo maŋ sanji 18 ti, i niŋ keebaa mukallafoolu le ka tara ɲoo kaŋ jee. America bankoo ye ɲiŋ yitandiroo ke wo fannaa la. I ko Barrow government cures of radio station and 3 years Jotna. I ko meŋ ye a loŋ ko faŋ America mansakundaa, hani bii wolu le be diyaamu kaŋ de, Chronicle wolu le ye a safee. Note that independent media exists. Media la taramfambuloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ne. Express a widespread variety. A ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ye yitandiroo ke le kibaari janjaŋ na la loodulaa la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta polisoolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲapita radio doolu kaŋ de ka i soroŋ. I ko a be kono King FM, Home Digital FM, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu soroŋ January karoo tili 26, saruŋ saŋo, i ye a yitandi. Police also arrested and charged station owners. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko mennu taa mu radio ɲiŋ ti, i ye wolu soroŋ. Anduŋ i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye tuumiroolu daŋ i toŋo daa, i ye a yitandi. I ko a be kono i ye tuumiroolu meŋ daŋ i toŋo daa. Initially message, a ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko silandiri kumoolu le, inciting violence, ka a fo wolu be fitinoo le cukumbe kaŋ wala ka wo le wulindi bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta le nuŋ meŋ siyaata monturoo waati 48 ti. I ye wo ke waati ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le, janniŋ i be i bula la, i ye a yitandi. I ko the government suspend the station broadcasting license for a month. A ka munta mansakundaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ radio fuloo, meŋ mu Home Digital FM, King FM, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu soroŋ, anduŋ faŋ i ko wolu maŋ taa finti la foɲo kono, fo meŋ bi naa kari kiliŋ sii la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama January karoo tili 26, polisoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye demonstratorolu mennu be garewoo ke kaŋ, moo 137, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wolu arrest, i ye wolu muta, i ye a yitandi. I ko wolu be 3 Years Jotna movement ne, and i ko the peaceful protest began peacefully, but turned violent. A ka munta a commenceta kayiroo kono, bari ɲaato domandiŋ a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a naata labaŋ fitinoo la. I ko protesters suffer a respiratory injury. Mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be nuŋ garewoo la, a ka munta niŋ jii kuwo naata ke i bulu problemoo ti de. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko tear gasoo, i ka meŋ fayi i kaŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i mantoora. Some protesters and police sustained severe lacerations. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be garewoo la, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu polisoolu, wolu naata ɲiŋ burusiŋolu soto i baloo bala. Anduŋ i ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bota meŋ na, wo le mu bere buŋo aniŋ kuu koteŋolu, i ye a yitandi. I ko mennu ye a loŋ ko wolu le dunta garewoo ɲiŋ kono, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ tuumiroolu naata deŋ i toŋo daa, polisoolu, i ye a yitandi. Bari kibaaroo mu meŋ ti, wo le ko tajiraya, hani bii a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a baluuta le. Hani a tara nuŋ ko Yaya Jammeh maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ, a fintita Standard, a fintita Chronicle. Tendeŋ kibaaroo ɲiŋ na, a ka hani bii ka tendeŋ kibaaroo ɲiŋ na press release miŋ ye a loŋ ko a bota All Badibu UDP political group le. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be i la kontaanoo aniŋ seewoo yitandi kaŋ, Your Excellency, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wo le mu, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be i la kontaanoo aniŋ seewoo yitandi kaŋ i la party leader la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ousainou Darboe ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a tomboŋ ko ate le be ke la UDP la ɲaatonkoo ti, December karoo tili 4 presidential election miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Honorable Darboe la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke le ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo le mu, anduŋ fanaŋ ɲaatonka kendoo le mu, niŋ i naata a la taamandiri siloolu la, i ye a yitandi. I ko a ye tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke le, ko ite le be loo la UDP ɲaatiliŋo la ka mansayaa ɲini bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ yitandi, wo le ɲiŋ sanji 25olu miŋ ye a loŋ ko wolu tambita bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i niyo laa ɲiŋ bankoo ye le, anduŋ fanaŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke niŋ bankudiŋ kendeyaa la. Wakiiloo kono, waatoo bee la i la taamandiri siloolu, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata, a beteyaata fanaŋ, party ɲiŋ ye i la kuwo mara ɲaameŋ, a ye ntelu seewoo le All Badibu UDP Political Forum, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne ko ite la kuwo ɲiŋ, sondome wisi waasa maŋ tara jee, i la ɲaatonkayaa kendeyaa, aniŋ fanaŋ aniŋ tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke le puru i ye tambi ɲiŋ party ɲaato, December karoo tili 4 karite fayoo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu laata le ko i be ke la president ti bankoo ɲiŋ kaŋ ne UDP, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu All Badibu UDP Political Forum, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama faŋ i ko ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be i kontoŋ na baake, ka a je faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta internal democracy, party ɲiŋ na taamandiri siloolu, sakontuma ka ali dammaalu teema, ka democracy ɲiŋ kontindi jee, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le de. Waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ equal opportunity, i ye mantaa beŋo dii moolu bee la, meŋ kaaɲanta party ɲiŋ kono. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le si a jee ɲini noo, puru a maarii ye a ɲini, i ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le, anduŋ m be i tentu la walla m be i jayi la i ye a yitandi. Wo be ɲaama faŋ i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, this is not only to show. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka a yitandi ko UDP, a mu party le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be kaaɲaŋo le yitandi kaŋ, bari a mu party le ti miŋ ye a loŋ ko electoral process, niŋ i naata kartee foloo la taamandiroo faŋo la, ka kuwolu lankenemayandi kontibooroo la karoo la, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i be tambi kaŋ wo le fanaŋ ɲaato, i ye a fo Honorable Darboe ye. Ite denda ka a fo waatoo meŋ ne, i ko we wish to thank you. Moo wo moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ m be i jayi la, m be i tentu la. A niŋ moo koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye daa bula kuwo ɲiŋ to, puru ka palaasoo ɲiŋ ɲini i ye a yitandi. Bari i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo meŋ keta jee, a seneyaata baake kabiriŋ i ye tomboŋ, puru i ye tambi UDP ɲaato ka mansayaa ɲini bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko we want to take this opportunity to call on all Gambians. M lafita ka ɲiŋ mantaa beŋo taa, ka kumandiroo ke Gambianolu bee la, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Ka a fo i ye ko December karoo tili 4, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, i be ke ali naa ali ye karteo fayi UDP la mansakundaa ye de. Walla ntu ali UDP karteo fayi UDP la moo ye, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Darboe ti, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si ke Gambia la president ti, president naaninjaŋo ti bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko bari ka bo mansakundaa bulu, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko incompetent leadership, a ka munta maraloo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, aniŋ fanaŋ endemic corruption, nakari niŋ tapaleyaa siyaata daameŋ, retard economic growth, bankoo la fankoo meŋ be muru kaŋ kooma, puru ka mansakundaa londi, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko good governance, marali kendoo be tara la wo le to, respect for human rights and rule of law, moolu la ɲantoo be buuɲaa la daameŋ, aniŋ fanaŋ luwaa la maraloo be tara la bankoo kaŋ, bankoo la fankoo ɲiŋ ye yiriwaa, aniŋ looriŋ feŋ kendoo le tara bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko ali ye karteo fayi UDP ye, Old Badibu UDP Political Forum ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ka tambi niŋ wo la, kabiriŋ m be i laamaniyandi la baake, ka a fo i ye ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be i faasaa la, m be duwaa la fanaŋ Ala subhanahu wa taala bulu, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko semboo be ate meŋ bulu, December karoo tili 4, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si ke president ti bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, UDP la All Political Forum ka bo Modou Lamin Dibba bulu, Aja Binta Saho, Alhaji Bolong Singhateh, aniŋ Almami Jaiteh, Ibrahima Sabally, aniŋ Alhaji Touray, aniŋ meŋ ye a safee wo lemu Sirifo Njai ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate lemu Secretary General ti, aniŋ a la Deputy Secretary General Lamin B. Samateh meŋ be United Kingdom, meŋ ye a naafee neŋ jaŋ wo lemu Suleiman Dampha ti. Meŋ ye a naafee wo lemu Suleiman Dampha ti. Hani saayiŋ kankulaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be m bulu janniŋ m be finti la studio kono, ka wolu dii ali la janniŋ m be taa la. I la ɲaatonkaa koto Abubakar Jammeh, chairmano meŋ be Kiyanjoli Village UDP, Mrs Jubaida Bajo, chairwomano meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Aminata Jammeh, vice chairwomano meŋ be wo dulaa kiliŋo to. I la ɲaatonkayaa to aniŋ Kiyanjoli UDP bee tooyaa la. I ko i be United Democratic Party la ɲaatonkoo meŋ mu Lawyer Ousainou Darboe ti. I kontaanita anduŋ i jusoo laata, i be a kontoŋ na United Democratic Party ye tombondiroo meŋ ke a la puru a ye ke flag bearer ti walla a ye tambi ka palaasoo ɲini meŋ ye a loŋ ko wo lemu president siiraŋo ti, ɲiŋ electiono meŋ ka naa December karoo tili 4, 2021 presidential poll, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko the entire village of Kiyanjoli, Kiyanjoli i la saatewo bee tooyaa la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be United Democratic Party. I ko i kontaanita, anduŋ i be duwaa la United Democratic Party la ɲaatonkoo meŋ Lawyer Ousainou Darboe ti. I be duwaa la UDP kanuntewolu bee ye. I be duwaa la bankoo faŋo ye. Anduŋ i be duwaa la meŋ ye a loŋ ko ate le ye ate tomboŋ ka a ke flag bearer ti presidential electiono meŋ ka naa teŋ. Anduŋ i be duwaa la siimaayaa aniŋ jaatakendeyaa la, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a si tambi noo ka ke president ti bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi i la kankulaaroo to. I ko de, Kiyanjolinkoolu, itelu be tara la United Democratic Party kooma la waatoo bee la. Anduŋ i be i la unflinching support, a ka continue ka a faasaa waatoo bee la. Anduŋ i be duwaa la sii jaŋo la United Democratic Party la Ousainou Darboe. I be duwaa la sii jaŋo la United Democratic Party wo faŋo ye. I be duwaa la sii jaŋo la Gambia aniŋ kayiroo aniŋ tenkuŋ. Meŋ ye kankulaaroo naafee jaŋ, wo lemu Amadou Mari aniŋ Abubakar Kamara. I ko de, Kiyanjolinkoolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le be United Democratic Party, i ko i be kontondiroo samba la party ɲaatonkoo Lawyer Ousainou Darboe ye tombondiroo meŋ ke, ka a ke flag bearer ti, electiono meŋ ka naa December karoo tili 4, 2021 bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ 2021 December 4th election, a maŋ taa sooneyaa la, kabiriŋ party jamaalu be bankoo ɲiŋ kaŋ. UDP, a ka munta i fanaŋ ye i la candidateo bondi. I ye a londi, anduŋ saatewolu be a kontoŋ kaŋ ka duwaa a ye, i ye tombondiroo meŋ ke a la. Hani bii kankulaarolu to doroŋ, a ka munta Bravo Business Co Limited Company, meŋ fele ali Nema Junction, polisoo ka loo daameŋ bulubaa karoo la, futa jee Pampers kendemaa i ye a soto. I lafita kiliŋ ne saŋ na baŋ fo jamaa lem, futa Bravo Co Business Company, niŋ i futata jee doroŋ, a ka munta Pampers kendoo i be a soto la. Pampers meŋ ye a loŋ ko a kolee buka baŋ, anduŋ a buka suleŋ fanaŋ. Bari fanaŋ fo i maarii lafita kiliŋ ne saŋ na baŋ, jamaa lem baŋ, i be jamfariŋ ne, Dukara namba kumandi to, 240 7791, 240 7791, 240 7791. Walla ɲiŋ namba doo kumandi, 3081 159, 3081 159. Wo namba kumandi Bravo Business Co Limited, meŋ fele ali Nema Junction, bulubaa karoo la, Pampers kendemaa niŋ i lafita wo soto la, taa jee. Niŋ i lafita wo soto la, taa jee, hani saayiŋ kankulaaroo to United Nations, i ko i be jamaa bee kalamutandi la Islamic Conference baa, i ka naa wo le ke, anduŋ Sheikh walla diina ɲaatonka jamaa ye wolu le parendi. Meŋ ye a loŋ ko i be kacaa la kuwolu la jee mennu si musilimoolu nafaa ɲiŋ sunkaroo kono. Luŋo meŋ ye a muta wo lemu bii ti, February, ɲiŋ karoo meŋ be n kono teŋ, meŋ mu April ti, a tili 9, 2021. A be ke la daameŋ faŋ, wo lemu Tallinding Islamic Institute, jamaa loŋ Tallinding Mahati. A be ke la waatoo meŋ na, wo lemu talaŋ 4 wuraaroo, i ye a yitandi i la kankulaaroolu to. I ko de, speaker walla meŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la kawandilaa ti jee, diyaamulaalu. A be wolu le kono Umaru Keba Danso. Ate be diyaamu la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le ka suŋo tiɲaa. Kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ kari juubewo la. Aniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta suŋo tee la, aniŋ moolu ɲanta suuri la waatoo meŋ na. Ate be diyaamu la wo la. Sheikh Kebu Cham, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be tara la jee, a be diyaamu la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu lemu parendiroo ti sunkaroo la karoo la, aniŋ moolu ɲanta muŋ ne dundi la sunkaroo kono Ala la kuwo dammaa la, ɲiŋ sunkari baa meŋ ye a loŋ ko m be ɲaatiliŋ kaŋ a la. Moderator walla meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la kuwolu ɲiŋ kunna, wo lemu Musa Jallow ti. Anduŋ i be ɲininkaaroo walla i be mennu invite la, wo lemu president meŋ be Supreme Islamic Council, aniŋ Supreme Islamic Council bee, imaamoolu be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, musilime ɲaatonkoolu be daa wo daa, kafoolu be daa wo daa, walla bundaa dookuu bundaalu be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ musilimoo umma, walla musilimoo bee, i be daa wo daa, i ye i bee buuɲaatoo kumandi jee. I ko a kibaari janjaŋ bundaalu fanaŋ, i be wolu fanaŋ buuɲaatoo kumandi la jee pour ka naa, niŋ i lafita ka a cover pour ka a janjandi, musilimoolu bee nafaa soto jee, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ sponsor walla i be lafi la fanaŋ, sponsor meŋ ye a loŋ ko i be lafita ka i daa duŋ jee, bari kuu kundiŋ a soto la jee, i be a dépense la moolu le la kuwo to meŋ ye a loŋ ko i suulata maakoyiroo la. Sako ɲiŋ sunkari baa moolu ka ɲaatiliŋ meŋ na. Woto i be ali bee kumandi la pour ali ye naa ali ye faasaari ke ɲiŋ Islamic Conference la meŋ ye a loŋ ko i be a ke la Tallinding bii, arijumoo la, April karoo tili 9. A be ke la waatoo meŋ na faŋ, wo lemu talaŋ 4 wuraaroo ti. I be diyaamu la kuu kummaa jamaa la jee, meŋ be dendiŋ ɲiŋ sunkaroo la. Niŋ i lafita kumakoo soto la, ali i kumandi 730 7075, 730 7075, walla 332 8321, 332 8321, walla hani saayiŋ 321 5999, 321 5999. Hani bii doroŋ janniŋ m be ɲiŋ kankulaari doo dundi la doroŋ, a ka munta kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa kaŋ saayiŋ teŋ, i ye a yitandi ko Gunjur saatewo kono. A ka munta immigration la post meŋ ye a loŋ ko wo le bi jee. I ko jee mu dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ ko moo doolu ye balambaayaa ke kunuŋ suutoo talaŋ 3 maafaŋo la. I naata balambaayaa ke jee ka boyi kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ dandi. Wo ye a saabu i ko moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ police officials, a ka munta kibaaroo ɲiŋ be a bondi kaŋ daameŋ, wolu ye a yitandi ko moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko barama saŋaraalu, i ye wolu le soto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari a ka munta niŋ m muruta naŋ teneŋ luŋo, n si ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ kono fanundi. Bari saayiŋ teŋ m be wo le soto kaŋ ko Gunjur, a ka munta i la immigration post meŋ ye a loŋ ko wo le be jee, ko kunuŋ suutoo moo doolu le naata boyi kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, aduŋ moo doolu naata barama saŋaraalu soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hani bii ŋa ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ ŋa wo dii ali la doroŋ, Ansumana Traoré, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le meŋ be sabatiriŋ, a ka munta Germany bankoo ɲiŋ kaŋ, ate le be Gambia diŋolu tentu kaŋ de. Kabiriŋ Ansumana a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a lonta, ko a ka a daa bula Gambia la kuu jamaalu kono, aniŋ fannaa jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ka a daa bula wolu to, meŋ be dendiŋ bankoo la jiriwaa la. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tenturoo murundi kaŋ Gambia diŋolu kaŋ de. Kabiriŋ kunuŋ a foota a baamaa la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Aja Binta Jammeh ti, Badibu Njaba Kunda, anduŋ faŋ kunuŋ ne naata ke a la suturaloo ti talaŋ 5. Moo jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko a ka wolu yaakumandi a la telefonoo to, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko fanaŋ wolu le maabeeta baadeyo la a tooyaa la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a be i kontoŋ na ɲiŋ taamandiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke hadamayaa kaŋ, pour ka a je ka a la sunoo muta a fee, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a baamaa la baŋo ɲiŋ wo dunta a la baake. Wo ɲaama mennu ye a loŋ ko wolu le ye a kumandi a la telefonoo to, aniŋ fanaŋ mennu maabeeta baadeyo la a tooyaa la ka taa fo Badibu Njaba Kunda a tooyaa la, a be i jayi la baake, a be i tentu la, ka a fo i ye ko i la duwaa ɲiŋ wo mu feŋ ne ti, waranto i la jooraŋo maŋ tara ate bulu, Ala dammaa le be i joo la, anduŋ fanaŋ i ye a la sunoo muta a fee ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a duwaata i ye. Wo ɲaama faŋ a be duwaa la, ka a fo Alamaa Ala ye n faama ɲiŋ ɲoŋo la. Ansumana Traoré meŋ mu Gambia diŋo ti, a be sabatiriŋ Germany. Hani saayiŋ kankulaarolu to janniŋ m be finti la, saŋ wo saŋ i ka gammu baa meŋ ke, walla Ba Buba Dabo ka gammu baa meŋ ke i la alifaa ye Alhaji Mohammed Fatu Dabo, i ka meŋ ke Madina Sidiya. I ko ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siitata, a be ke la sooma sibitiyo le, April karoo tili 10, 2021, m be ɲiŋ saŋo meŋ kono teŋ. Wo kamma la i ko i la ɲaatonkaa koto Kalifoo General Alhaji Yaya Dabo, Hadi Dabo, Babukar.